Si. Bo yega kazèrne? Si. I kon a bai? Kiko bo kolega, bo kliente ta koperando tur kos? Atrobe, manera mi a bisa Marco, mi no por duna detayes over di kon e investigashon ta bayendo, pero e ta den bon spiritu, positivo, pa sali efe koki mas pronto posibel. Mas pronto posibel. Awe ta keda, mañan bo no sa. Manera mi a bisa Marco awor, e ta unico hende ku bai ta e fiscal. Bai deze un biaha mas, mi ta haci un peticion na fiscal, laga mi cliente bai. E por presenta mañan, mainta, te atardi ta verhoor, pakico mantele? Coopera, normal. Esey ta bedoeling toch? Ja. Ja. Segun ley e ta e ta detencion pa tres dia awor, meneer Carlos? Correcto. E prome tres dianan? Si, prome tres dia. Es ley nobo, no? Pero esey no ke men ke mester keda tres dia? No, e prome tres dianan ta di fiscal. Fiscal ta dicidi si nan ta want'é full of no. Ja. Y despues di tres dianan kiko ta sosode? Di acuerdo cu e ley nobo. Nan por dicidi pa pidi pa e bay kia pa dieskuater dia.